Abhazca derslerine devam ediyoruz. 96. ders video olarak yayınlayacağız. Kelimemiz акрыфара. Акрыфара — yemek demek. Сара акрысфоит. Ben yiyorum. Сара акрысфоит. Уара акруфоит. Sen yiyorsun. Уара акруфоит. Бара акрыбфоит. Sen yiyorsun. Иара акрифоит. O yiyor. Лара акрылфоит. O yiyor. Иара акрафоит. O yiyor. Ҳара акраҳфоит. Biz yiyoruz. Шәара акрышәфоит. Siz yiyorsunuz. Дара акрырфоит. Onlar yiyorlar. Сара акрысфоит. Уара акруфоит. Бара акрыбфоит. Иара акрифоит. Лара акрылфоит. Иара акрафоит. Ҳара акраҳфоит. Шәара акрышәфоит. Дара акрырфоит.